Si media court ni tum jasemet pet itum kar bilo Charlie Asong lamding road KSA pen patir people la pen li tum lo kun si tong dun inglong pho KSA la pen tu la dak karbiang long long katsa song tum pen lalu li tum la dak bukayana ha warlong ke bang nangkok padap por phai baji kepra mili thong kepra pho la subwa por hut li tum court ti katsa along la dak boyan regional kubiti law president alang li boson ingti alang li phan isi por hut alang li phone chingki bom hut alang li tum isi hini ladak Syamal Sil mate let Ramesh Sil alang li saburamen la so go down along isi misbehave ke klang do je ladak misbehave ke klang abang lalo kadang beda chini do lage misbehave ko bi bosi klang nang kong lo boto lage jasmet alang li tum nang ka chini ne la kelang rop usni li tum chong dam chi kelang roba apa laso kelang roba jok si litum ka doga vel da khampang song do an litum chingrum si pini ladak bogajan ha warlong Syamal Silpo isi godan adokan godan along nilitum na homri lo alang litum non het pen kalilo pusile nilitum thekonong lo ladak misbehave aprang-prang tami dobom lasi indut bahini pe alam tami bang bom lo laso da thaka por si pini laso temon lang nuba nang jablo lahi itum lo Charlie Asong la pel itum ladak hampang asong ki do ana tum militum aphan jong si mane business ki claim ang tamen ke bang atum dak yong si nang cepat hek pen nang cepat re pen nang lang plot pen yong si kam nang ke claim pen jong si dokok bote nilitum ladak abang ke so dak pen pin rempon po so dak pen sai pon po la pel la so allo le dokok si tame nilitum abang ke lason dokana bangke laso godana bangke ni litum ki ing hapon clean ji litum lo Charlie Asong pen ladak ka chetong hampang asong an pen ke litum lasi cheparai pon lo lailang apor anstame nang litum ladak karbiang long nang ki duatum lapen business nang ki claim atum jong se awat e pen jong nang ki claim lapen misbehave jong nang claim bolong te kirang ja por hut an sitame halaso godan pen halaso dokan alang tum pulap sitame allo dokok sitame ni litum ing phan pon pet ji positum lo Charlie Asong pen mangke jasmet pet ni tum pin rem pon pen por kero pipa pilo ini adak bokojan hawa long litum na homri nang kok bakaba nang kok thigal an lo dang litum penangan han thang song pen keselang sin litum bang bang litum katsa han thang song la pen kese tum pen do la pen na media ko te tum nang chitong nun lo ini litum ka nang kok thigal an lo kina petu da bako dadak inut Syamal Sil ko abang thupen nilipun ching kilo amal sin niliphan misbehave alang li niliphan nili alang phan thang ko kalang nipen nili chingki lo mase alang li phan nili pulo cholang ni phan number bijing bi kokke la paso se nili chingki lo mase alang man nang khoma lo kopi thelo nang ni phan funan kolji laso se alang li nili phan misbehave na korilo la pen alang ni pen ka chichini ke nili ka ati ding pik lo non pini chotra pokoli nikan phigini ki thom nikan pho aprang ban alang pen chichini alang long tame lason jerpi jerpo pen tame alang pen chingki phun tame alang ni phan nang chini ne nang khoma lo posi etum karbia khai phan bali tum phana kalang rop pen alang ni nili phan misbehave lo asi alang phan ne pulo alang ni nili phan nang pulo ne malik lapen ne alang the posi nili phan nang pu nang ni phan ko pilo ne phan la son nang pu nang ji posi ni phan alang li nang pu lasi nili pu ro ni nang li phan misbehave
nang long ni le punang ko lo nang le busy dokok masi ni le nang pan punang ko lo chola punang receive de ba chola ni le pan number busy nang ko la son alam si ni le ke che ko ama se lang le tum pen ladang ni tum lo alang le pan wang sini tum alang nang humri lo ladak ke lang le tum ke godan ke theso gali godan la pen ladak ke kulat la bokajan la kaunang alusi dolo la bangso kulat ke la sedak kulat ke thesoli license alang tumhan license ke pi copy lama vegetable license adak si lason si pichot system la dak bang ke hiru yathe lapen pias ki lapen rusun ke lok lason si ladak ke kibi lapen apa ke ahut peng ladak buti tame la kison ke jodo lapen akudam manga long pe lason si lang dong kibi selang tum ladak business na claim chot pen si ili tum khai phan bale tum song ke claim tum han nanglang rop nanglang sit si ili tum han nangepu nang tum kumalo nang tum kopilo nang tum nang bi thaji thana nang tum nang jonai dam daji kusi nili phan nang the alasi nili bang ningi pung lapen ningi kasedeng ban sipini nili tum dak bang lo selang le phan li tum dabi polo nang li ladak ke lason kulotang de nang li dak dukan kolat bilong lelo lapen nang li kolat ching ham nang po lapen nili tum akenang la nitum kada bi tekang la lo nang li license man nili tum thanang kok ku selang le phan li tum paching tekang lo las nili tum ilitum nono por itum karbia khai tum han lapason si kuna mana pen kewang lapason atum abhyare tum lason business na claim pen kewang pen ilitum han nanggalang rop nanggalang sit alang tum tangka mahado pen amen pen ilitum han nanglang rop si ilitum han dak hang respect ave ilitum dak mithang karbia khai mithang dim tame ilitum okchikom nangrom mithang se ilitum okchikom nangrom ka phere nangji lapason se ilitum kedo lasi ilitum chisong ni tatum karbia khai tum chisong ni lapen ilitum phere re pini ilitum dak bang me phere re ilitum ahok pera kang sa ilitum long ni lapen labang so akula ilitum pini bading hapon ji pozin ilitum pini social media thing no pen ilitum pachini pon lo